A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv wuov yieqv mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang caux mienh muoz-doic dongh yiem norm-norm deic-bung orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic. Naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Leiz-baaix hmz mbuo oix hoqc hiuv taux Lomaa Sou orqc. Weic naaiv mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv hoqc naaiv buonv Lomaa Sou. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Jiex daaih yietc norm leiz-baaix hnamv daaih, mbuo dauh dauh yaac se yiem longx nyei orqc. Laengz zingh Tin-Hungh, maiv gunv mbuo buangh ging-borqc fai buangh tuix-bouc nyei ziangh hoc, tov Tin-Hungh orn hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh sienx duqv wuonv orqc. Tov Ziouv tipv qaqv orqc, yietc norm leiz-baaix se gorngv mbuo buangh nyei jauv hnangv haaix, tuix-bouc deix fai ndau wuov seix hnyouv nyei sic daaih taux mbuo hmuangv doic, mv baac tov Tin-Hungh orn hnyouv oc. Oix bun meih hiuv duqv gorngv maaih sienx Ziouv nyei mienh yiem naaiv baamh gen lungh ndiev yietc zungv lengc jeiv mbuo Iu-Mienh orqc, maaih dienx taaih nyei mienh muoz aengx caux ndau mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Taiv deic-bung fai ganh norm guoqv dongh sienx Ziouv nyei mienh mbuo maaih qangx duqv laanh daux gaux weic laanh. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv zeiz ganh nduqc dauh dongh sienx Tin-Hungh, yaac mv zeiz ganh nduqc norm jiu-baang fai nduqc norm deic-bung dongh sienx Ziouv. Yiem naaiv lungh ndiev maaih sienx Ziouv nyei mienh muoz camv nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh orqc, sienx gorngv nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen cuotv daaih Tin-Hungh hiuv duqv nyei orqc, liuz nor Tin-Hungh gunv nzengc. Weic naaiv mbuo duqv hoqc hiuv gan Giduc nyei ziangh maengc orqc, fai mbuo hoqc hiuv gan Ziouv Yesu nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen maaih ging-borqc maaih seix hnyouv, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc hnoi jiex hnoi oix zuqc kaux yaac bangc Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc bangc Tin-Hungh mbuo cingx daaih haih maaih qaqv, haih hingh jiex dongh mbuo zuqc buangh nyei jauv. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei waac yaac orn hnyouv mbuo, bun mbuo haih maaih hnyouv qaqv orqc. Liuz nor ih hnoi mbuo oix ndau wuov mangc Lomaa Sou orqc. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic haaix dauh maaih Ging-Sou nor, bun mbuo aengx koi borqv jienv jiex daaih norm leiz-baaix. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux yiem Lomaa Sou da'feix zaang orqc, yiem da'yietv mingh taux 12 yiemc. Liuz aeqv, mbuo gorngv taux i dauh nyei nyungc zeiv, i norm leiz-baaix jiex daaih, se Apc^laa^ham dongh Tin-Hungh funx ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv, se mv zeiz weic ninh zoux kuv sic, mv zeiz weic ninh fongc horc ndau wuov fu'jueiv bun Tin-Hungh fai fongc horc ninh dorn bun Ziouv, fai mv zeiz weic ninh jiex gaatv nyei leiz liuz Tin-Hungh funx ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv baac Tin-Hungh funx ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv ndaangc, liuz aeqv, ninh zoux ei jienv ninh nyei sienx fim. Ninh jiex gaatv nyei leiz weic zuqc ninh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv ndaangc. Liuz ninh jiex gaatv nyei leiz ei jienv Ging-Sou njaaux ninh. Ninh fongc horc ninh nyei fu'jueiv, ninh muangx Tin-Hungh nyei waac. Ndaawitv Hungh nyei nyungc zeiv mbuo duqv gorngv taux jiex daaih yaac zeiz nyei orqc. Ninh se benx yietc dauh dongh Tin-Hungh hnamv yaac ginv daaih zoux hungh. Mv baac dongh ninh dorngc zuiz nyei ziangh hoc, ninh gorngv ninh se hnangv nor, ndau wuov gorngv taux mienh caux Tin-Hungh horpc hnyouv se dongh Tin-Hungh guangc nqoi zuiz, guangc nqoi zuiz, sortv nqoi ninh nyei zuiz, wuov dauh maaih orn-lorqc. Weic naaiv ninh benx yietc dauh ninh jangx taux ninh ganh nyei ziangh maengc ninh zoux zingh ginx. Ninh yietc dauh benx zuiz-mienh, daix mienh nyei mienh, hieh auv nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh sortv ninh nyei zuiz guangc nqoi mingh. Ninh za'gengh orn-lorqc haic aqv, weic zuqc ninh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv jiex daaih mbuo duqv gorngv taux naaiv deix i dauh nyei nyungc zeiv, dongh yiem Lomaa Sou da'feix zaang gorngv nuqv jienv gorngv taux, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv baamh mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic Tin-Hungh nyei en, se weic Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo baamh mienh. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei zingh en, domh zingh nyeic dongh bun taux mbuo. Mv zeiz mbuo nyei ndau wuov banh zeic haih bieqc duqv, yaac mv zeiz mbuo baamh mienh nyei qaqv haih lorz duqv daaih. Mv zeiz dongh mbuo nyei gong-zinh fai mbuo haih lorz duqv fai zingh nyeic dongh mbuo bieqc duqv nyei wuov. Weic zuqc Tin-Hungh nyei zingh en naaiv, mbuo baamh mienh maiv haih bieqc duqv daaih. Cuotv liuz Tin-Hungh ganh korv-lienh bun mbuo liuz, mbuo duqv daaih se weic mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh orqc. Ih hnoi yaac borqv jienv yiem 13 wuov yiemc oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou bun mbuo lomh nzoih koi Lomaa Sou 13 wuov yiemc, bun mbuo doqc yiem 13 mingh taux 25 yiemc. Yie oix mbuo mienh muoz-doic jorm hnyouv nyei weic doqc Ging-Sou orqc. Doqc Ging-Sou se benx haaix jangx haiz aqc deix nyei, haiz ndau wuov mv nangc bieqc hnyouv mv baac gunv doqc. Mbuo doqc camv jienv mingh, doqc camv nzunc deix liuz nor mbuo manc-manc haih bieqc hnyouv. Weic zuqc njiec nzungh yiem gorn-ndoqv yiem sienx fim nyei jauv se oix zuqc longc ziangh hoc hnangv mbuo zuangx ndiangx, hnangv mbuo zuangx ndau wuov cun-gaeng oix zuqc longc ziangh hoc bun ninh haih cingx daaih haih hlo faaux haih wuonv. Weic naaiv manc-manc doqc jienv mingh, manc-manc bieqc hnyouv liuz tov Singx Lingh tengx mbuo haih bieqc hnyouv orqc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh laengz waac bun Apc^laa^ham caux ninh nyei zeiv-fun. Ninh gorngv baamh gen oix benx ninh nyei buonc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor laengz maiv zeiz weic Apc^laa^ham ei leiz-latc zoux, se weic Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Se gorngv Tin-Hungh laengz naaiv deix waac bun ei leiz-latc zoux nyei mienh, mienh sienx Tin-Hungh ziouc maiv maaih eix leiz. Tin-Hungh laengz nyei waac yaac maiv lamh longc. Mienh maiv ei jienv leiz-latc zoux, Tin-Hungh ziouc nouz haic mienh. Mv baac haaix norm dorngx maiv maaih leiz-latc, yiem wuov maiv haih baamz leiz-latc. Weic naaiv Apc^laa^ham nyei zeiv-fun oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh cingx duqv zipv ei Tin-Hungh laengz nyei waac. Ninh mbuo duqv zipv se weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Ei Tin-Hungh laengz nyei waac ninh beu jienv Apc^laa^ham nyei yietc zungv zeiv-fun duqv zipv. Maiv zeiz kungx ei leiz-latc zoux wuov deix duqv zipv hnangv. Ninh yaac laengz bun yietc zungv sienx hnangv Apc^laa^ham sienx wuov deix duqv zipv. Weic zuqc Apc^laa^ham zoux mbuo yietc zuangx nyei ong-taaix-ngaeqv. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Yie bun meih zoux camv-fingx mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. Ei Tin-Hungh mangc, Apc^laa^ham zoux mbuo nyei die. Apc^laa^ham sienx wuov dauh Tin-Hungh se dongh bun daic mingh nyei mienh nangh daaih, yaac dongh heuc maiv gaengh maaih nyei ga'naaiv ziouc za'gengh maaih daaih wuov dauh Tin-Hungh. Maiv gunv Apc^laa^ham ganh buatc maiv lamh hnamv aqv, ninh sienx Tin-Hungh ziouc maaih lamh hnamv nyei, cingx duqv zoux ziex fingx mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. Hnangv Ging-Sou gorngv, Meih zungv oix maaih zeiv-fun ndongc naaiv camv. Wuov zanc Apc^laa^ham aav lamh ndapv bieqc 100 hnyangx. Ninh hiuv duqv ninh ganh nyei sin dorngx hnangv daic mi'aqv nor. Saalaa saeng-yungz nyei ziangh hoc yaac jiex mi'aqv. Mv baac Apc^laa^ham corc sienx wuonv Tin-Hungh, yaac maiv tuix bouc. Ninh sienx Tin-Hungh oix ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Ninh nyei hnyouv yaac maiv hlungh hluotv, corc jaa sienx gauh henv yaac ceng Tin-Hungh. Apc^laa^ham sienx dingc Tin-Hungh oix ei wuov deix laengz nyei waac zoux. Weic zuqc Apc^laa^ham hnangv naaiv nor sienx Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. Funx ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv naaiv joux waac maiv daan weic Apc^laa^ham fiev hnangv, yaac weic mbuo fiev, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh, dongh bun mbuo nyei Ziouv Yesu nangh daaih wuov dauh. Hnangv naaic, Tin-Hungh ziouc funx mbuo caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. Yesu zuqc jiu bun mienh daix se laaix mbuo nyei zuiz. Zuqc daix daic mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Yiem gorn meih hnamv yie mbuo baamh gen lungh ndiev mienh, meih zeix yie mbuo baamh mienh cuotv daaih. Meih longc hnyouv hnamv korv-lienh yie mbuo baamh mienh zeix cuotv daaih. Meih hiuv duqv baamh mienh leih go Tin-Hungh, maiv haih sienx kaux meih. Meih yaac hnamv haic yie mbuo baamh mienh, bun Yesu njiec naaiv baamh gen daic yiem ziepc nzaangc jaax, koi jauv bun mbuo mienh haih lorz duqv buatc Tin-Hungh nyei za'eix, bun mbuo Iu-Mienh haih nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih hnoi tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo buatc taux meih nyei hnamv, buatc taux meih nyei en yiem naaiv buonv Ging-Sou. Liuz bun yie mbuo Iu-Mienh haih bieqc hnyouv yaac haih koi hnyouv daaih zipv Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc lingh wuonh haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Tov meih korv-lienh yie mbuo, tengx yie mbuo haih manc-manc bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo laengz zingh meih, tov meih tengx yaac dorh yie mbuo ih hnoi hoqc hiuv nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei jiu-baang mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh oc, yiem naaiv yiemc Ging-Sou, ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Zien-zien se gorngv mbuo oix nzutv zunv naaiv buonv Lomaa Sou da'faam, da'feix zaang naaiv, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, mbuo baamh gen lungh ndiev mienh duqv njoux se Ziouv nyei en. Mbuo duqv njoux se Ziouv nyei en, mv zeiz mbuo zoux nyei kuv sic. Maiv gunv Apc^laa^ham duqv njoux yaac se weic Tin-Hungh nyei en. Maiv gunv Ndaawitv Hungh duqv njoux yaac se weic Tin-Hungh nyei en. Maiv gunv Yiutai Mienh fai mbuo Janx, maiv gunv lungh ndiev mouz laanh mienh nyei naaiv baamh gen, mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv dauh dauh fih hnangv nyei se hnangv haaix? Dauh dauh se kaux bangc Tin-Hungh nyei en. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo mouz laanh mienh. Weic naaiv Ging-Sou ei jienv naaiv buonv Ging-Sou, mbuo doqc liuz, naaiv deix maaih i ziex nyungc dorngx dongh mbuo oix hoqc hiuv gorngv taux mbuo duqv njoux se weic Ziouv nyei en. Da'yietv kang, mbuo duqv njoux mv zeiz weic ei leiz-latc. Se gorngv mbuo mangc yiem 13 wuov yiemc mingh taux 17 yiemc, naaiv deix i ziex yiemc naaiv ninh gorngv taux Tin-Hungh laengz waac bun Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Tin-Hungh laengz waac bun ninh nyei zeiv-fun se weic Tin-Hungh nyei en, se weic Tin-Hungh nyei hnamv. Weic zuqc Apc^laa^ham maaih sienx fim, Apc^laa^ham sienx kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh laengz waac oix ceix fuqv, oix bun ninh nyei zeiv-fun duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv se mv zeiz weic Apc^laa^ham, mv baac weic Tin-Hungh ganh korv-lienh. Weic naaiv Ging-Sou gorngv, 16 wuov yiemc ninh gorngv, weic naaiv Apc^laa^ham nyei zeiv-fun oix duqv sienx kaux Tin-Hungh cingx duqv zipv ei Tin-Hungh laengz nyei waac. Ninh mbuo duqv zipv se weic Tin-Hungh nyei en hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou duqv gorngv mengh haic nyei gorngv ninh mbuo duqv zipv se weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Maiv gunv Yiutai Mienh dongh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, maiv gunv Apc^laa^ham dongh benx ndau wuov ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, dongh maaih sienx fim haic nyei ndau wuov ong-taaix, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Ging-Sou ziouc gorngv ninh mbuo duqv zipv se weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Weic naaiv weic Yiutai Mienh ninh mbuo duqv zipv se naaiv Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh ginv ninh mbuo naaiv fingx mienh daaih weic bun ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei njang. Naaiv se weic Tin-Hungh nyei en. Mv zeiz weic ninh mbuo zoux kuv sic, mv zeiz weic naaiv fingx mienh benx lengc jeiv nyei fingx dongh cing-nzengc fai benx naaiv fingx mienh dongh gauh yaauc ganh fingx mienh fai, maiv zeiz. Mv dungx bun Yiutai Mienh bieqc hnyouv dorngc. Yaac mv dungx bun mbuo haih bieqc hnyouv gorngv maaih haaix fingx mienh dongh lengc jeiv dongh Tin-Hungh gorngv ninh mbuo gauh cing-nzengc ganh fingx mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv mengh haic nyei gorngv Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, Tin-Hungh funx ninh mbuo se weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac. Tin-Hungh nyei en daaih taux Yiutai Mienh, naaiv se Tin-Hungh laengz waac bun ninh mbuo. Tin-Hungh korv-lienh naaiv fingx mienh, longc ninh mbuo naaiv fingx mienh ndaangc weic zunh Ziouv nyei kuv fienx, naaiv se Tin-Hungh nyei en. Yiem gorn yiem Tin-Hungh njiec daaih, Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh ginv Apc^laa^ham benx Yiutai Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv, dauh dauh nyei ong-taaix. Naaiv se Tin-Hungh nyei en yiem Yiutai Mienh nyei douh zong. Ninh mbuo duqv zipv se weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Weic naaiv fih hnangv nyei, naaiv benx norm gorn-ndoqv bun mbuo hiuv duqv gorngv Apc^laa^ham yaac mv zeiz weic benx Yiutai Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv hnangv. Ninh yaac benx maanc fingx mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. Hnangv Ging-Sou gorngv yiem 17 wuov yiemc, Lomaa Sou da'feix zaang 17 gorngv, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Yie bun meih zoux camv-fingx mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo Iu-Mienh nyei douh zong, se gorngv ei Ging-Sou naaiv yiemc Ging-Sou njaaux nor, mbuo yaac yiem Apc^laa^ham benx daaih. Yiem naaiv lungh ndiev maiv gunv mv benx Yiutai Mienh, mv baac mbuo ei Tin-Hungh nyei nza'hmien buonc nor, Apc^laa^ham benx mbuo nyei sienx fim nyei ong-taaix-ngaeqv. Ei Tin-Hungh mangc, Apc^laa^ham zoux mbuo nyei die. Apc^laa^ham sienx wuov dauh Tin-Hungh se dongh bun daic mingh nyei mienh nangh daaih, yaac dongh heuc maiv gaengh maaih nyei ga'naaiv maaih daaih ziouc za'gengh maaih daaih wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv dauh Tin-Hungh dongh Apc^laa^ham sienx naaiv se dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh. Liuz naaiv dauh Tin-Hungh yaac za'gengh dongh haih zoux, ndau wuov dongh maiv maaih nyei haih zoux bun maaih nyei wuov dauh Tin-Hungh, haih ceix nyungc-nyungc naaiv se naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Apc^laa^ham mv zeiz kungx weic ndau wuov benx Janx Yiutai Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. Mbuo mangc yiem 24 wuov yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, yiem 23, 24, funx ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv. Naaiv joux waac maiv daan weic Apc^laa^ham fiev hnangv, yaac weic mbuo fiev, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh, dongh bun mbuo nyei Ziouv Yesu nangh daaih wuov dauh. Hnangv naaic, Tin-Hungh ziouc funx mbuo caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou duqv gorngv mengh mengh nyei gorngv, funx ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv naaiv maiv zeiz fiev weic Apc^laa^ham caux Yiutai Mienh hnangv. Mv baac naaiv joux waac yaac fiev daaih weic bun lungh ndiev mouz laanh mienh, dongh sienx kaux Tin-Hungh, dongh sienx Tin-Hungh juangc Apc^laa^ham wuov dauh Tin-Hungh, se duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv fih hnangv nyei. Naaiv dauh Tin-Hungh yaac se dongh Apc^laa^ham sienx nyei Tin-Hungh wuov dauh Tin-Hungh, dongh mbuo sienx nyei Tin-Hungh, mouz laanh mienh sienx wuov dauh Tin-Hungh, dongh bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, dongh haih guangc ndutv zuiz, haih sortv mbuo nyei zuiz, haih guangc mbuo nyei zuiz duqv, haih bun mbuo biaux ndutv Saadaan nyei ndau buoz-ndiev, haih bun mbuo cing-nzengc, haih bun mbuo nyei ziangh maengc maiv maaih zuiz, se dongh naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh naaiv. Dongh Apc^laa^ham sienx wuov dauh Ziouv Tin-Hungh naaiv, dongh zeix maanc fingx lungh ndiev nyei nyungc-nyungc ga'naaiv wuov dauh Tin-Hungh. Weic naaiv, Tin-Hungh hnangv haaix nor bun Apc^laa^ham duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei bun lungh ndiev fingx-fingx mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv fih hnangv nyei. Tin-Hungh nyei en njiec daaih taux Apc^laa^ham caux ninh mbuo nyei zeiv-fun, Yiutai Mienh. Fih hnangv nyei, Tin-Hungh nyei en yaac njiec daaih taux lungh ndiev fingx-fingx mienh, dongh mv zeiz Yiutai Mienh, mv baac dongh juangc sienx fim, dongh juangc sienx nyei wuov dauh Tin-Hungh. Gorngv taux zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, dongh bun Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh Tin-Hungh nor, wuov deix nyei sienx fim, wuov deix mienh, wuov nyungc ndau wuov mienh oix fih hnangv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv hnangv Apc^laa^ham nor. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv se gorngv mbuo oix nzutv zunv yiem da'feix zaang naaiv zaang nor, bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se za'eix dongh bun lungh ndiev mienh duqv njoux se weic Ziouv nyei en. Mbuo lungh ndiev mienh maiv gunv Yiutai caux Janx, fai mbuo lungh ndiev yiem naaiv baamh gen mbuo Iu-Mienh haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, se weic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh ih zanc mbuo Iu-Mienh maaih sienx Ziouv Tin-Hungh camv jienv mingh, camv jienv mingh. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Maiv gunv mbuo Iu-Mienh maiv qangx duqv hoqc hiuv Ging-Sou, maiv qangx duqv muangx haiz kuv fienx, wuov norm baav deic-bung mv duqv bungx nqoi, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ziex hnyangx jiex daaih Tin-Hungh maaih maanc jiez gorn, Tin-Hungh nyei kuv fienx haih njiec bieqc taux mbuo Iu-Mienh nyei mbu'ndongx. Ih zanc mbuo Iu-Mienh maaih Iu-Mienh sienx Tin-Hungh camv jienv daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, naaiv se Tin-Hungh nyei en. Mbuo Iu-Mienh dongh sipv mienv, mbuo Iu-Mienh dongh ndau wuov maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, maiv hiuv duqv njang-laangc nyei jauv, ndau wuov maiv lamh hnamv nyei Iu-Mienh ih zanc laengz zingh Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh nyei en mbuo maaih Iu-Mienh sienx Tin-Hungh, maaih lamh hnamv, maaih orn-lorqc, maaih njien-youh orn-lorqc, biaux ndutv Saadaan nyei buoz-ndiev, biaux duqv ndutv zuiz nyei qaqv, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv zaangc Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, duqv zoux leiz-baaix, duqv daux gaux caux Tin-Hungh jiu tong. Naaiv se longx haic nyei ziangh hoc, naaiv se longx haic nyei dorngx, longx haic nyei ndau wuov mueiz, dongh mbuo duqv seix liuz mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Ih zanc naaiv se Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei en daaih taux mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx mi'aqv. Mbuo Iu-Mienh maaih ziex norm deic-bung ih zanc maiv gunv benx ndau wuov hungh jaa gunv jienv nyei deic-bung, ndau wuov benx communist nyei deic-bung, mv baac ih zanc Tin-Hungh nyei kuv fienx bun mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Weic zuqc loz-hnoi Tin-Hungh laengz waac oix bun maanc fingx mienh hiuv duqv Tin-Hungh, oix bun mouz laanh mienh haih duqv sienx Tin-Hungh. Yiem 25 wuov yiemc, yiem Lomaa Sou da'4 zaang 25 gorngv, Yesu zuqc jiu bun mienh daix se laaix ninh mbuo nyei zuiz. Zuqc daix daic mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ging-Sou gorngv duqv mengh haic. Yesu laengz daic weic mbuo baamh mienh, laengz daic weic mbuo zuiz-mienh. Liuz Tin-Hungh aengx bun Yesu nangh daaih. Weic naaiv cingx daaih bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih caux yie duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, naaiv se Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Hnangv Apc^laa^ham nyei nyungc zeiv, Tin-Hungh laengz waac bun Apc^laa^ham. Apc^laa^ham sienx kaux Tin-Hungh. Maiv gunv ninh nyei ziangh maengc fai ninh nyei hnyangx-jeiv sin-sei hei jienv njiec, mv baac ninh nyei sienx fim maiv hei jienv njiec. daaux nzuonx ninh nyei sienx fim, gunv zoux gunv henv jienv faaux. Yiem 19 wuov yiemc da'feix zaang gorngv, wuov zanc Apc^laa^ham aav lamh ndapv bieqc 100 hnyangx. Ninh hiuv duqv ninh ganh nyei sin dorngx daic mi'aqv. Saalaa saeng-yungz nyei ziangh hoc yaac jiex mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh laengz nyei waac oix ceix fuqv ninh nyei ziangh maengc, mv baac ninh sin-sei hei jienv njiec. Mv baac Ging-Sou gorngv, maiv gunv ninh sin-sei hei njiec, mv baac hnangv haaix nor, Apc^laa^ham corc sienx wuonv Tin-Hungh, maiv tuix bouc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih nyei sin-sei hei jienv njiec, mv baac meih nyei sienx fim sienx wuonv jienv faaux fai? Fai mbuo nyei sienx fim caux gan jienv mbuo nyei sin-sei hei jienv njiec? O nzauh haic nyei. Yie jangx zuqc fai buatc mbuo Iu-Mienh, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yie ganh. Maiv gunv sin-sei hei jienv njiec mv baac yie nyei lingh wuonh oix tov Tin-Hungh bun nyei lingh wuonh sienx fim nyei jauv gunv zoux gunv henv jienv faaux. Sin-sei hei njiec, lingh wuonh henv faaux, maiv tuix bouc. Naaiv se tov Tin-Hungh korv-lienh. Liuz mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh. Liuz mbuo yaac zuqc ndau wuov hnoi jiex hnoi caux Tin-Hungh jiu tong. Hnoi jiex hnoi maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Apc^laa^ham benx yietc dauh nyei nyungc zeiv bun taux mbuo. Maiv gunv ninh sin-sei hei njiec, mv baac ninh maiv haih la'kuqv Tin-Hungh laengz nyei waac. Ninh nyei sienx fim gunv sienx wuonv jienv mingh, maiv tuix bouc, yaac maiv lungh hluotv, jaa sienx gauh wuonv faaux. Ninh nyei sienx fim za'gengh sienx dingc, maiv mbungh mbienv. Ging-Sou gorngv yiem 20 yiemc wuov, ninh sienx Tin-Hungh, ei jienv ninh wuov deix laengz nyei waac zoux, ninh nyei hnyouv yaac maiv lungh hluotv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo nyei hnyouv lungh hluotv nyei fai weic sienx Tin-Hungh nyei jauv? Sienx liuz Tin-Hungh buatc ndau wuov maiv haih hnangv dongh mbuo ei jienv hnamv buatc oix duqv nyei, liuz mbuo lungh hluotv fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx meih caux yie maiv lungh hluotv yiem mbuo sienx nyei jauv. Daaux nzuonx mbuo jaa sienx gauh wuonv jienv faaux. Daaux nzuonx mbuo yaac oix sienx dingc gorngv mbuo nyei Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh zien. Tin-Hungh oix ziepc zuoqv nyei njoux mbuo Iu-Mienh, njoux mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, oix bun mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv. Naaiv za'gengh zien. Oix ceix fuqv mbuo nyei ziangh maengc, oix bun mbuo nyei ziangh maengc duqv hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, yiem mbuo nyei nza'hmien buonc nyei ziangh hoc naaiv. Tin-Hungh oix bun mbuo duqv nitv fatv Tin-Hungh, yaac hiuv duqv Ziouv Yesu hnoi jiex hnoi camv jienv faaux. Weic naaiv ih hnoi tov Tin-Hungh tengx mbuo, maiv gunv mbuo nyei sin-sei hei njiec, maiv gunv mbuo baamh gen lungh ndiev mienh goiv yienc jienv mingh, mv baac oix bun mbuo nyei sienx fim wuonv jienv faaux, bun mbuo maiv tuix bouc, bun mbuo nyei sienx fim sienx dingc Ziouv Yesu. Haiz nzauh nyei, se gorngv haiz fienx gorngv, O naaiv dauh gorx, naaiv dauh youz, naaiv dauh ong, naaiv dauh muoc, naaiv dauh nziex, wuov zanc loz-hnoi jiex daaih i ziex hnyangx naaiv faah biaa hnyangx lungh ndiev ninh sienx hnamv Tin-Hungh haic, mv baac ih zanc ninh maiv sienx Tin-Hungh aqv. Se gorngv mbuo haiz hnangv naaic, o haiz nzauh haic nyei, zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo cingx daaih laanh qiemx zuqc laanh. Laanh oix zuqc korv-lienh tengx laanh. Laanh tengx laanh bun mbuo haih jorm hnyouv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic naaiv mbuo cingx daaih orn laanh nyei hnyouv, bun sienx liuz Yesu nyei mienh muoz-doic oix zuqc maiv dingh liouh nyei gapv zunv caux sienx Ziouv nyei mienh. Maiv gunv yiem biauv fai yiem jiu-baang, yiem haaix dongh maaih qangx duqv gapv zunv laanh orn laanh nyei hnyouv, bun mbuo nyei sienx fim henv faaux nyei jauv naaiv se longc jienv haic bun mbuo nyei sienx fim wuonv jienv faaux, bun mbuo nyei sienx fim sienx duqv dingc, weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen se gorngv mbuo maiv qangx duqv hnangv naaic gapv zunv, fai maiv qangx duqv zoux leiz-baaix caux haaix dauh, maiv qangx duqv ndau hoqc hiuv sienx fim cuotv qaqv yiem sienx fim nyei jauv nor, gunv zoux mbuo nyei sienx fim gunv heh jienv njiec mingh, ei jienv mbuo nyei sin zaangc heh jienv njiec. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih caux yie ndorm zinh nziouv hmuangx bun mbuo maaih ziangh hoc caux Ziouv jiu tong, maaih ziangh hoc doqc Ging-Sou nyei waac, maaih ziangh hoc gueic njiec daux gaux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, daux gaux jouh Tin-Hungh, maaih ziangh hoc muangx Tin-Hungh nyei waac, maaih ziangh hoc muangx Singx Lingh zoux gong yiem Ging-Sou nyei waac. Singx Lingh zoux gong bun mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, dongh donv mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo samx mangc Apc^laa^ham nyei ziangh maengc, yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc ninh hnangv haaix nor haih bun ninh nyei sienx fim wuonv jienv faaux, bun ninh haih sienx duqv zingc weic zuqc ninh maaih hnoi-hnoi maaih ziangh hoc caux Ziouv jiu tong, fai norm-norm ziangh hoc ninh maaih ziangh hoc caux Ziouv jiu tong. Ninh maaih liepc ndau wuov zaangc Ziouv nyei dorngx. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc fih hnangv nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo hiuv duqv gorngv, Ih hnoi se weic Ziouv Tin-Hungh nyei en njoux mbuo. Mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Liuz bun mbuo hnangv haaix nor? Gunv sienx wuonv, maiv tuix bouc, yaac sienx dingh oc. Bun mbuo zoux Ziouv nyei njang yiem mbuo nyei jiu-baang, zoux Ziouv nyei njang yiem baamh gen, yiem mbuo nyei laangz, bun mienh haih buatc Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv Tin-Hungh laengz nyei waac weic Apc^laa^ham, Tin-Hungh yaac oix laengz nyei waac yaac weic mbuo dauh dauh dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx Tin-Hungh, juangc Apc^laa^ham nyei wuov dauh Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo duqv bungx nqoi, liuz bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx bun mbuo haih fungx mbuo ganh nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nor, tov koi hnyouv oc, mienh muoz-doic aac. Ziangh hoc za'gengh daaih fatv. Yesu oix daaih nyei hnoi taux fatv. Tov meih koi meih nyei hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, liuz meih nyei maengc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, yietc liuz maaih njien-youh orn-lorqc, bun cing meih nyei maengc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Liuz maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen taux Tin-Hungh oix daaih nyei hnoi, mbuo maaih lamh hnamv yiem gu'nguaaic tin-dorngh, maaih lamh hnamv yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Weic naaiv mbuo tov Tin-Hungh tengx meih. Tov Tin-Hungh tengx mbuo sienx Ziouv nyei jiu-baang mienh muoz-doic haih jorm hnyouv maiv dungx tuix bouc. Maiv gunv mbuo nyei sin se hei njiec fai mbuo gox jienv mingh, baamh gen goiv yienc jienv mingh, mv baac tov Ziouv korv-lienh mbuo, bun mbuo nyei sienx fim mv dungx hei njiec. Daaux nzuonx mbuo nyei sienx fim, sienx wuonv jienv faaux, maiv tuix bouc, yaac sienx dingc mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih hiuv duqv yie mbuo baamh mienh maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic zuqc yie mbuo baamh mienh se zuiz-mienh. Mv baac laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ging-Sou nyei waac nuqv jienv gorngv mengh haic bun yie mbuo hiuv duqv gorngv, yie mbuo duqv njoux se Ziouv nyei en hnangv. Yie mbuo duqv njoux, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se Ziouv nyei en, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih weic njoux yie mbuo, bun yie mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh laengz nyei waac weic Apc^laa^ham. Tin-Hungh nyei laengz nyei waac yaac weic yie mbuo lungh ndiev mienh. Fingx-fingx mienh yiem naaiv baamh gen lungh ndiev oix duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv weic Tin-Hungh nyei en. Ziouv aac, ih hnoi tov meih korv-lienh bun dongh sienx liuz Ziouv nyei mienh naaiv, bun ninh sienx wuonv maiv tuix bouc. Ih hnoi se gorngv haaix dauh tuix bouc, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh ken ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo nyei hnyouv qaqv a'henv faaux daaih, bun ninh nyei sienx fim aengx jorm faaux daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Haaix dauh guangc Tin-Hungh nyei gong, maiv fu-sux Tin-Hungh, ih hnoi bun ninh aengx nzuonx daaih nanv jienv Tin-Hungh nyei gong, fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Haaix dauh guangc sienx fim, ih hnoi Singx Lingh dongz ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo aengx nzuonx daaih nyiemc zuiz tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo aengx sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv gaengh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu, Ziouv aac, tov ih hnoi zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Mv dungx bun ninh mbuo ngaih yaac zuov ziangh hoc, mv baac bun ninh mbuo daaux nzuonx nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Goiv hnyouv nzuonx daaih, koi hnyouv zipv Ziouv Yesu bieqc daaih yiem ninh mbuo nyei hnyouv, weic bun ninh mbuo nyei ziangh maengc hnyouv maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei ndo wuov nza'hmien, bun ninh mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh caux sin zaangc, sin-sei hnyungv haih duqv Tin-Hungh korv-lienh ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo tov meih korv-lienh hnoi jiex hnoi bun yie mbuo duqv nitv fatv meih. Laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei ziangh hoc se nzengc mbuoqc naaiv orqc, mv baac maaih qangx jiu tong, jiu tong bieqc daaih naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuoqc naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.